Guys, una see the reason why I say me and wig na like this na we go dey dey. At least nobody go know wetin dey under the wig. See hair. Na here na hair dey start from. No, na here na hair dey start from. Other blacks wey get hair reach front here, e go even wan grow enter their eyebrow. No be the same black we dey. Black hair no dey grow. Black hair no dey grow. No, no be the same black we dey. No, see where hair go start from now. If I kuku go start from here, eh? I just lose my cornrow now. You see all these ones wey make kpili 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 for up so, eh? Na cut, e don cut go. By the time I put comb now, I just comb am, you hear zim, zim, zim. You go just dey pull, dey comot. I no know whether anytime wey I make my weavy, person dey go cut am for midnight. Wait, ma show you. See. See. Mommy? Wetin do there? Huh? Wetin eat all here like this? No, just tell me. See. You no still get for front, you no still get for back. I no understand. Abeg, if una get any solution for this my hair, una let me know. I wan still make hair, ma pack am, you know. If you pack am, you come do the baby hair like this. You go come here, you go come front like this. Eh? I wan carry my hair without wig. You pack am go up, you go come fine, you go full, you go from here. Go, you know that kind fitting now. No be say you go pack hair. Who see you for distance, e go be like say you no get hair, you barb hair. Na bolo na you barb. Because na so na e go dey. You see am? You come be like say na bolo na you barb. Abeg. No be say I no like my natural hair. Make me dey wear wig. Na condition na make crayfish bend. Na condition na make crayfish bend. Abeg, if una fit help una sister, abeg, una help una sister. I need solution. If you get any solution, just leave under the comment section. I go click on am. I go click on am, abeg. Yeah? See am now. If some people lose cornrow like this, they go wash am, they go come comb am, they go pack am, at least make air enter small before they go start to dey wear wig. Eh, but my own condition no be so e be o. In my own case, no be so e be. As I lose this one now, I go go wash am, I go weave am back again so that I fit carry another wig put on top. Abeg, una sister don suffer reach. Any solution, abeg. I dey serious, see. See now. Akpakpa afewe eto. Baba ria. Tell me, if this one comot for person head, na wetin come remain? No, if e comot for person head like this, na wetin come remain? Nothing dey again now. E don finish. Make I kuku just barb am. I know say the hair, I no get hair again. I join the people wey dey barb hair. See am. See am. See am. Nothing dey. Abeg, I need help. Una help me, abeg.